Остров Аквакультура компани парахат кӕны валер кӕсӕгтӕ. Цӕгат Ирыстоны кӕсагдарыны хӕдзарад нымад у ӕппӕты егъаудӕрыл. Сӕ продукци ма ласынц суанг Мӕскуы ӕмӕ Петербургмӕ. Кӕсӕгты мыггӕгтӕ амал кӕнынц фермерон хӕдзарадтӕй. Ацы куысты тыххӕй ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ чи зоны, уыдоны бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. 2000 тоннӕйы афӕдзмӕ уыйбӕрц валеркӕсӕгтӕ схӕссынц компани «Остров Аквакультура». Алцыдӕр райдайы цехы еугӕфӕй. Дарддӕр чысыл кӕсӕгтӕ. Уый фӕстӕ кӕсӕгтӕ аласынц хӕдзарӕдтыл, уым сӕ сырӕзын кӕнынц. Цӕттӕ продукци ласынц Мӕскуы ӕмӕ Санкт-Петербургмӕ. Уыимӕ ма, куыд уазалӕй, афтӕ салдӕй дӕр. Компани афӕдзмӕ парахат кӕны 1200 тоннӕйы цӕттӕ продукци. Лӕмбынӕг кӕсынц, дон цы уавӕр ис, уымӕ. Сахатмӕ йӕ баивынц дыууӕ хатты. Йӕ температурӕ у 8 градусы. Кӕсӕгты адих кӕнынц сасмӕ гӕсгӕ. Валер куы сыстыр вӕййы, уӕд ӕй баиу кӕнынц иннӕ егъау кӕсӕгтимӕ иу бассейны. Хӕссынц сӕ ӕнӕ хъацӕнтӕй, сыгъдӕг кормӕй. Тагъд рӕстӕджы ма Ӕрыдон ӕмӕ Даркъохӕй уӕлдай компани фӕзындзӕн Кӕрдзыны дӕр. На данной площадке представлено Ацы бӕстыхайы нӕм ис 100 бассейны. Ӕрмӕст ацы бынатӕй афӕдзмӕ схӕссӕм 1750 тоннӕйы удӕгас кӕсӕгты. Ныртӕккӕ нӕм ис ӕртӕ куыстуаты. Тагъд рӕстӕджы ма Ӕрыдоны дӕр цы бӕстыхай ис, уый фӕнд кӕнӕм сног кӕнын. Фӕстаг ӕртӕ азмӕ куыстуат рапарахат кӕныныл бавӕрдтой иу миллиард сомы бӕрц. Куыстуат ӕмгуыст кӕны чысыл фермерон хӕдзарадтимӕ дӕр. Ӕрбаласынц сын кӕсаджы мыггӕгтӕ, хӕринаг ӕмӕ сӕрмагонд технологи. Уый ма архайынц хӕрзиуӕг кӕныныл. Мы находимся сейчас на площадке, детской площадке, которую подарили и построили для населенного пункта Дарков. Подобная площадка планируется еще в детском садике города Ардон. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны кӕсагдарыны куыст фӕстаг рӕстӕг парахат кӕны. Уымӕн та сын егъау ӕххуыс сты ӕрдзон фадӕттӕ. Нӕ республикӕ хъӕздыг у суадӕттӕй. Уӕдӕ температурӕ дӕр зымӕгон ӕмӕ сӕрдыгон куыд ӕмбӕлы, ахӕм. Фӕлӕ сӕмбӕлынц къуылымпыдзинӕдтыл дӕр. Уӕрӕсейы кӕсӕгты мыггӕгтӕ кӕй нӕ цӕттӕ кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ йӕ амал кӕнынц фӕсарӕнты. Фӕлӕ уыцы фарста дӕр лыггонд ӕрцыд. Решение это в том, чтобы производить этот рыбопосадочный материал здесь, на территории Российской Федерации. И строительство селекционно-племенного центра на территории Северной Осетии – это как раз-таки решение вот этой проблемы. То есть данный центр должен будет производить рыбопосадочный материал, который будет приобретаться не только предприятиями Северной Осетии, но и всеми республиками юга России. Кӕсӕгты мыггӕгты центр саразынӕн фӕнд кӕнынц ӕрдӕг миллиард сомы бӕрц рахай кӕнын. Ууыл ӕрдзырдтой куыстадон фембӕлды рӕстӕг нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Арӕзтад райдайдзӕн 2000 ӕртыккӕгӕм азы. Центр байгом кӕнынмӕ хъавынц 2025 азы кӕронмӕ. Калоты Дзерассӕ, Дзагуырты Батрадз, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.